Rimchaksotaia sakantikon angni gital video-ona. Angni YouTube channel-ko saoba subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·emna bell icon-ko ta·rake sikdipe donangbomo. Jekon na·simangni video data upload ka·ako na·simang man·gen. Saobarang uinaba donga, saobarang uijaenaba donga mo. Da·alni video-de ian ripengrang, maike an·ching Alight Motion-o maike an·ching lyrics tarina nangamo, uni gimin niangskagen mo. Ripengrang, indiba anga an·tangko ga·sua, lyrics tarina ga·sua ine aganjaenga mo, angna bate ga·subatgiparang donga. Indiba anga an·tangni maiko changpako na·simangna dake mesokna sikamo, uni giminsa ia video-ko ra·bani ripengrang ne. Ripengrang, ian ge·sa application ong·a. Play Store-o na·simang re·angeming download ka·na gita man·gen mo. Play Store-oba man·gen, na·simang Play Store-chi re·angna nanggen mo. Play Store-chi re·angeming ripengrang, na·simang ino search ka·bo mo. Search ka·bo. ALIGHT mo. Alight MOTION mo. Alight Motion mo. Alight Motion ia nikenga ripengrang. Ia nibo. Ia nibo mo. Dake search ka·bo mo. Ia nikenga kosako mo. Da·ode anga iako search ka·atgen mo. Search ka·atani ja·mande ripengrang, ian ne ripengrang ne. Ia application-ko na·simang Play Store-chi re·angemingna install ka·bo mo, install ka·emna na·simang jakkale nibo, tarie nibo mo, ga·suma ga·sujama. Ripengrang, da·ode angade install ka·ani gimin update ka·na agania, angade update ka·jawa mo, update ka·gija jakkalata ino. Ino na·simang install ka·na nangode install ka·bo mo, install ka·emna ripengrang na·simang open ka·bo, open ka·ani ja·man na·simangna allow-rang ka·na nanggen mo, allow ka·na nangbo ka·atebo. Ino allow ka·ani ja·mande na·simangna dake nakatgen mo. Ani sotgen. Ripengrang, iako na·simang Play Store na·simang search ka·gija, angni link description-o, anga link-ko description-o on·atgen mo, description box-o, uniko na·simang re·angemingna check ka·e nina gita man·gen mo. Dakemna ripengrang, ian mo, ian application mo, da·si angni agangipa application ong·a. Iako anga open ka·atenga, open ka·atani ja·man ripengrang na·simangna dake nakatgnok mo. Iachi, ichi ka·machi dingtang dingtang option-rangko nikna man·enga mo. Home, tutorials mo. Dakemna plus icon dakgipa project. Bang·a ino mo. Dakemna ripengrang, da·ode na·simang, na·simangna aganatchengna gita namnikenga. Na·simang iako apps-ko jakkalengon, sanabade lag ong·naba donga, sanabade lag ong·janaba donga mo. Dake dakmiting somoi ripengrang na·simang iako lag ong·ako maike on·titi namkalatna gita man·gen mo. Uko na·simangna anga talatchengna gita namnikenga. Ripengrang, da·ode ichi mo, ia kosakchi nikenga. Ia kosakchi nikenga mo, iachi three line dakgipa nikgen. Ia ani so·ataia ripengrang ne. Ia three line dakgipako nikenga mo. Three line dakgipako sikdepatbo, three line dakgipako sikdepatani ja·mande ripengrang, na·simangna ino low quality mo, preview ine seokgen ne. Preview ine seokgipako na·simang iko first-e na·simangna dake donggen, off ong·e donggen mo. Iko on ka·atbo mo, on ka·atode na·simangna lag ong·a namkalnaba donga mo. Indiba angade an·tangde lag ong·a namkale nika, na·simang jakkale nibo mo. Angade an·tangde lag ong·a namkale nika iko on ka·o. Dakemna ripengrang na·simangna iako on ka·skaora maikena ripengrang na·simangna sound quality on·tisa namskajawa ripengrang mo. Ikode mai dakna nanggena na·simang edit ka·na skang na·simangde ikode low quality-ko preview-ko on ka·chengbo mo, on ka·ani ja·mande na·simangnade ichi dakataibo mo. Bangbango sikdepataibo side-chi. Dakemna ripengrang na·simang da·ode mai gitko an·ching lyrics tarigen mo. Da·ode maike an·ching lyrics tarina nanga uko an·ching joljol niangskagnok mo. Da·ode ripengrang, ichi ia ka·machi nikgen. Ia plus icon, plus icon-ko nikani ja·mande ripengrang na·simangna ino FPS ine seokenga mo, 16.9 donga, 9.16 donga, 4.5 donga. Ia, ani skang ge·sa ge·sa. 16.9, 9.16, 4.5 donga, 1.1 donga, 4.3 donga mo. Angade FPS-de 4.5-ko ra·na gita namnikenga ripengrang ne, 4.5-ko mo. Na·simang, ba na·simang, manide, na·simang YouTube-ona video upload ka·na skang ong·ode mo, ia 16.9 ba donga, 16.ko ra·bo mo. Indiba ripengrang angade iako tarie nisokattaigen mo, 4.5-ko ra·baigeno. 4.5-ko da·ode, 4.5 mo. Ripengrang iano na·simangna first application-ko install ka·mitingo, ripengrang na·simangna ino ia mo ka·mao background nikenga. Ia background-ko nikmitingo na·simangna, inode na·simangna white-ko dake nisokgen ripengrang ne. Iko gisik ra·bo. Iano na·simangna white-ko nisokgen mo. White-ko mesokgen, white-ko mesokengon ripengrang na·simangna iko changsa click ka·bo mo. Na·simangna first install ka·emna allow ka·ani ja·mano dake re·bagenchim ong·ode na·simangna ino white nisokgen. White nisokgen mo. Anga gital dake nisokattaigen ripengrang, niangtaibo mo. Da·ode ichi ia plus icon mo. Plus icon-ko sikdepataha. Plus icon dakgipako sikdepatani ja·mande na·simangna ino dingtang dingtang ratio-rangko nikna gita man·gen. 16.9, 9.16 donga, 4.5 donga, 1.1 ba donga, 4.3 ba donga mo. Angade da·ode 4.5-ko ra·bagen mo. Iade ong·aha mo. Da·ode ripengrang na·simangna da·si angni agangipa gita ia background mo. Background-o na·simangna white ong·e donggen mo. Dake white ong·e donggen. Ripengrang white ong·e donggipako changsa click ka·bo mo. Background-ko click ka·bo. Click ka·ani ja·mande ino bang·engaba mo ripengrang. Iako na·simangna ia first-gipako nikenga. Ia black mo. Black-ko niken. Black-ko sikdebatbo mo. Black-ko sikdebatani ja·mande ripengrang, na·simangna da·alde ino ratio ra·na agangenba mo. Ino mai ratio-ko ra·na sikenga, badiako on·a tarina sikenga mo. Da·alde angade 4.5-ko ra·bagen, 4.5-ko ra·bani ja·mande ino create project mo. Create project-gipako ka·machi nikenga. Ia mo, create project, create project-ko da·alde click ka·atgnok mo. Click ka·atani ja·mande ripengrang, da·alde ripengrang, anga da·alde photo-ko ra·bachengna gita namniken mo, photo-ko ra·bachenggnok. Ichi plus icon dakgipako nikenga. Ichi ia ka·machi mo, ichi ia ka·ma niken. Ia ne, ripengrang ne. Name nibo. Video-ko skip ka·gija nibo mo, video-ko skip ka·genchim ong·ode na·simang uina gita man·jawa mo. Indiba ma·sigipade ma·sinaba donga mo, ma·sigijakpade ma·sigijakba, ma·sigijakbangna video-de ong·enga mo. Ong·ade, dakao ma·sigipaba jakchike niangpaibojok mo. Da·alde ichi plus icon donga mo. Plus icon dakgipako sikdebatbojok. Plus icon-ko sikdebatani ja·mande ripengrang na·simangna ino allow ka·na nanggen mo, allow-rang ka·ataibo. Dingna ripengrang, da·alde ia image, ia image, ia image dongaba mo. Ia image, ia image-ko click ka·bo, image-ko click ka·ani ja·mande ripengrang, angade na·simangni gitai namgipaona maikgipa image-ko on·na sikenga mo. Angade iko ra·bagen mo. Angade ra·baha. Nisoataigen mo. Ia image, image-ko ra·bani ja·mande angade iko ra·bana gita namnikenga mo. Iko ra·bagnok. Da·alde iko ra·bani ja·mande ripengrang na·simangna ino adjust ka·na aganenga mo. Adjust ka·na aganenga na·simang ia side-chi donggen. Ia side-chi angbo. Three dot dakgipachi mo. Three dot dakgipako sikdebatbo. Three dot dakgipako sikdebatani ja·mande na·simangna ino ia fill screen-gipa donga ne, iko te·agatbo mo. Inode da·mande apsan ong·aha mo. Ia, aibaha mo. Ripengrang, angade iko da·o adjust ka·atgen mo, adjust ka·ate nina anga. Ia ka·atebo mo. Changsa image-ko, iako sikdebatbo na·song adjust ka·na sikenchim ong·ode. Iko sikdepbo ne ripengrang ne. Iko sikdepaha mo. Iko sikdepaha. Da·alde ia mo, anga iko adjust ka·ate niaha mo. Da·alde ripengrang na·simang inona maike git ra·bagen mo. Maike na·simang badiako, na·simang badia gitko na·simang lyrics tarina sikenga mo. Ba na·simang video-koba ino extract daknaba man·aigen mo. Na·simangna video-ko extract dakakoba nisoataigen. Ripengrang maike na·simang ino git ra·bana gita nanggen mo. Ikoba na·simang da·o nisoatgen. Ripengrang da·alde na·simang ichi ka·machi plus icon dakgipako niktaigen. Plus icon-ko sikdebattaibo. Plus icon-ko sikdebatani ja·mande na·simangna ino audio nikenga mo. Audio mo. Audio. Audio mo, nibo nikenga mo. Na·simang badia gitko ra·bana sikenga mo. Da·alde ripengrang na·simangna iko ra·baengen mo. Chanchibo mo. Na·a ra·baengani chanchibo ia gitko. Da·alde ino, iko mo. Ia plus icon dakgipako nikenga mo. Changsa iko click ka·atbo. Mo. Ino. Changgni dake click ka·atbo mo. Ia re·baha mo. Re·baha. Ripengrang angade, indiba angade hude, ia gitko anga tarina miksongjaenga. Angni tarina miksonggipa git donga mo. Anga uko na·simangna dake nisoatgen da·o. Ripengrang da·alde anga iko na·simangna delete ka·atgen. Delete ka·atnako na·simang maikna nanggen. Ia audio mo, na·songni ra·bagipa audio donga. Audio-ko click ka·bo, click ka·ani ja·mande ichi kosakchi ia delete option-ko niken mo. Delete option-ko click ka·atbo, ia dongjajok mo music. Music dongjaha mo. Dongjaha. Ripengrang angade da·alde, angade video mo, video-kosa angade audio dake, audio miksongenga mo. Ripengrang da·alde, ichi plus icon-chi angtaibo, plus icon-chi angani ja·mande ino image nikenga mo, image-ko click ka·bo, click ka·ani ja·mande view all dakgipako niken mo. Ripengrang da·alde angni tarie dongipaniko anga re·anggen. Da·alde ia donga mo. Anga iniko ra·bana gita miksongenga. Nimna. Ia donga mo. Da·o iako click ka·atgnok. Click ka·atani changsa click ka·atbo mo. Ia nikenga, singbone. Ia nikenga. Ia mo, anga iko ra·bana gita miksongenga. Video-ko anga audio dakainok mo. Da·alde iako ra·bana gita miksongenga. Iako da·alde changsa click ka·atbo mo. Click ka·atani ja·mande ripengrang na·simangna ino, ia ka·machi mo, ia ka·machi ian ia plus icon dakgipako nikenga mo. Plus icon dakgipako click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande inona, ini video-sa mo. Ini video-sa ripengrang. Ini mo. Iani bo mo video-sa ide. Wait, is it Malloy? Iani bo mo video-sa. Degimna ripengrang na·simangna iko maike audio dakna man·gen ine somebody chanchinaba donga mo. Neng·na ripengrang inon man·enga audio daknaba mo. Tangchina nangjawa. Da·alde na·simang iako ra·babo mo. Ia, ia, ia. Ia mo. Iko na·simang maike gimatna gita man·gen mo. Da·alde ripengrang ia black color dongoba mo. Black color-ko da·alde changsa click ka·atebo mo. Touch ka·atebo ino. Iko mo. Iko Iko touch ka·atbo, touch ka·atani ja·mande na·simangna iachi three dot dakgipako niktaigen mo. Kosakchi three dot dakgipako nikenga. Ia, ia, ia mo. Iachi last-chi three dot dakgipako nikgen. Three dot dakgipako click ka·atbo, click ka·atani ja·mande na·simangna iachi na·simangna iano dingtang dingtang option-rangko nikna gita man·gen mo. Ino ripeng na·simangna ia ka·machi extract audio, extract audio donga mo. Extract audio-ko click ka·atbo. Stebatboha mo. Stebatani ja·mande na·simangna ia, iano, ia mo, ia, iade black color mo, iade video, indiba ia first-gipade ian audio ong·skaengaha mo. Da·ode ripeng. Da·ode ikode maike na·simang iko, na·simang maike iko maike black ong·gipako maike gimatgen mo. Da·ode ripeng, ia black color mo, second-gipako nikenga na·simang, second-ko click ka·bo, click ka·ani ja·mande ripeng na·simangna, iachi delete mo, delete-ko click ka·atboha mo, click ka·atani ja·mande ripeng. Da·ode na·simangna iachi nikgen. Da·ode git ka·atani video dongjajok, ini mo, video dongjaha. Da·ode image-ko na·simang iano maike ra·bagen mo. Niangaibo mo joljol. Hai. Da·ode image-ko changsa click ka·atbo, click ka·atani ja·mande ripeng. Iachi dike salbabo mo, dike salbaibo, ia nibo mo, angni so·ataigen. Image-ko, photo-ko changsa click ka·bone mo, click ka·atani ja·mande ripeng na·simang. Iachi salangbone, salangaibone dikene. Ino, iachi salangbo mo, salangbo. Salangani ja·mande, salangaibo, salangaibo mo. Salangani ja·mande, na·simangna ino iako mesokengane, ia. Da·ode iko click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande ia re·baha mo. First-oni ian bon·aona re·baha mo photo. Da·ode ripeng, anga iko brightness komiatgen alamala mo. Jako lyrics siljawa iani brightness ong·e dakpile. Dikemina ripeng, brightness komiatna na·simang photo-ko click ka·ataibo changsa mo. Click ka·o ripeng na·simangna iachi blending iako nikgen mo. Ia. Iako nikenga. Da·ode iko click ka·atbo. Click ka·atani ja·mande ripeng na·simangna ino ia mo. Iko nikgen. Iko na·simangna ino dike salatbo, salatbo. Anga iko 63-rang donataigen mo. 63 donataha. Ia nibo. Wait, is it Malloy? Ia ong·aha mo. Da·ode lyrics-ko sena gita nanggnok mo. Badia oni git ong·angenga, unoni na·simang badia oni git a·bachengangenga ba git ring·angenga, uno na·simang lyrics on·gen mo git ring·mitingo, unoni na·simang da·ode lyrics-ko maike an·ching on·na gita nanggen mo, uko da·ode an·ching joljol niangskaigen mo. Hai, video-ko skip ka·gija nibo mo, skip ka·genchim ong·ode na·simang ma·sina gita man·jawa, uni gimin video-ko skip ka·gija nipabo mo. Aro video-ko saoba angni agananirangko ma·sijagenchim ong·a ong·ode comments-o sing·na gita man·gen mo. Anga aganchakna gita na·simangna jotton ka·gen. Reply on·enga mo gimiknan. Da·ode na·simang inoni lyrics a·bachengangnok mo. Badiaoni a·bachengangnok. Inoni Dongtojoani a·bachengangenga mo. Ia taibo. Ia nibo mo. Inoni a·bachengangnok mo. Na·simang wate nibo gitko mo. Banoni git a·bachengangenga. Unoni na·simang post ka·bo mo gitko. Ia, ia. Ia play donga mo. Ia, ia, ia. Iko play mo. Click ka·atbo. Ia nibo mo. Inoni a·bachengangenga. Ia nibo mo. Inoni a·bachengangenga. Ba na·simang iko mark ka·e ra·naba man·gen ine ripeng na·simangna da·o mark ka·e nisoatgen. Ia nibo. Mark ka·na gita na·simang badiako dakna nanggen, iachi mo ia nikenga. Ia side-chi mo. Iachi ong·ataigen anga. Ia nibo ne mo. Ia side-chi nikenga. Side-ko, ia side-chi mo. Da·ode anga iko play ka·chenggen mo. Dikemina iko anga da·ode iko stebatgen. Ia ong·aha mo. Da·ode da·si angni mesokgipako click ka·atbo. Da·ode git badiaoni a·bachenga mo iko click ka·bone, iko step-o mo dike mo. Iko step-o ne, iko step-o mo. Iko. Dongtojawa, nang·ko niktaijawa, sekna kena nang·ko gipinjawa, simraesa nang·na ka·pakesa, mikchi ong·a anga ka·saesa. Ia nibo mo. Iko na·simang mark ka·e rikaha mo. Da·ode ia na·simangni mark ka·gipa donga mo. Da·ode inona dike salatbo mo. Ia line, ia line ni mo. Ia line mo. Ia line-ko na·simang gisik ra·bo mo. Da·ode na·simang ino maike text-ko on·na gita nanggen mo. Da·ode niangbo joljol. Iachi ia plus icon mo. Niangna an·ching joljol. Ia plus icon dakgipa donga. Plus icon dakgipani ja·man na·simang stebatgen. Stebatani ja·mande iachi ia mo ia nikenga. Text-ko nikgen ne. Ia nikgen mo. Ia, ia. Text-ko nikgen. Text-ko stebatani ja·mande ino nikno na·simangna ino sebaha da·ode mo. Ia nibo. Dongtojawani a·bachengangenga mo. Da·ode iachi ang mo ripeng ia, ia donggen mo. Ia. Nisoatenga ripeng. Ia, ia. Mo. Da·ode iko stebatbo, stebatani ja·mande Na·simang ino mai color-ko on·na sikenga mo. Na·a text-o mai color-ko on·na sikenga mo, uko na·a ra·babo. Da·ode anga white-ko on·atgen. Inode ia white mo. Iko white-ko click ka·gen, sistebatgen. Sistebatani ja·mande na·simang ino iako nikgen mo. Sistebatani ja·mande ia nikgen mo. Iako nikenga. Iara mai akana, na·simang ino ia lyrics dongaba mo, na·simangni da·o ia segipa lyrics donga. Ia na·simangna da·o chone mesokenga mo. Iko na·simang alamala dal·kalbo mo. Jeko ia na·simangna video lyrics tario na·simangna sile nikgen mo. Agrepile chonode nidipila mo, unigimin alamala dal·kalbo mo, node sile nikgen. Da·ode ia. Iani ripengrang mo. Da·ode iko ia 28, 24 ba 24 donatengen anga, 28 ba 28 donatenga nichibo mo. 28 degimina na·simang iko text mo. Na·simang handwriting change ka·na sikenchim ong·ode ino niangbo mo. Ia donga. Ia mo. Degimina ia view all gipa donga mo. Ia view all font gipa donga. Degimina iko sistebatbo. Sistebatani ja·mande na·simang ino maigipako na·simang handwriting ra·bana sikenga mo. Ra·babo. Na·a ba iko ra·bana kama mo. Na·a ba handwriting silako sandibo, bang·a ino mo. Ba na·a anga sandipe na·simang inoba search ka·na man·aigen mo. Search ka·gijaba na·simangna joljol sandina gita man·gen. Da·ode angade iko ra·bana siani chanchibo mo. Da·ode iko click ka·bo, ichi re·baengaha mo. Degimina angade ikode ra·bajawa mo. Bia angni text sandi dongimin donga. Iako anga ra·bagen. Da·ode iko sistebatgen, niangengaha mo. Ia mo. Iako maiko mo. Angade an·tangni sandi dongimin donga, na·simangba sandi dongimin dongimin mo. Sandi uniko search ka·emingnade ra·bana kama mo, uniko sandiming na·simang ra·bana kama mo. Changsa sistebateming ra·baibo mo, unon re·bagen, changsa sistebatebo unon re·bagen mo, text-de. Degimina da·ode anga iko ra·bagen mo. Ia. Ia mo. Iko ra·bani ja·mande na·simangna ichi nikgen mo. Ia, iako nikenga mo. Tick mark dakgipako nikenga mo. Ia, iko changsa sistebatbo hane. Sistebatani ja·mande sistebatbo. Ia mo. Ia nibo mo. Ia. Da·ode ripengrang na·simangna iako na·simang text-ko alamala bright ong·atkalna sikenchim ong·ode mo. Da·ode ia donga mo, na·simangni text on·gimin donga. Iko click changsa sistebatbo. Sistebatani ja·mande na·simangni ino border and shadow ingipa donga mo. Da·ode iko sistebatbo. Sistebatani ja·mande ia mo. Degimina ide off ong·e dongenga mo. Ia off ong·e dongenga. Iko on ka·atbo. On ka·atani ja·mande iachi nikenga mo. Da·ode iachina salatbo mo. Ichi ong·ja ripengrang ne. Ichi ong·ja, ichi ong·ja. Ichi dike agatbo mo. 0.0 donataibo. Ichi 0.0 donatbo mo. Donatani ja·mande iako mo, ichi nikenga, iko sistebatbo. Sistebatani ja·mande ia nibo mo, ong·angaha. Dongtojawa nangko. Ia nibo mo. Da·ode ia text donga mo. Text-ko na·simangna angni idea-ni gita mo. Anga nengra gita nikenga mo, dike edit ka·o nengrabatgen na·simangnaba mo. Da·ode, da·si na·simang photo-ko click ka·a gita mo. Da·ode, ia mo, iko stepchengbo, stepani ja·mande, da·ode salbataibo mo, salbataibo, salbataibo, salbataibo mo, da·ode iko stebatbaha mo, ia nibo, ani sokatai ne. Iko stepbo mo, ia, iko steptaibo, stepani ja·mande salbaibo, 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 salbaha mo, bon·a ona, git bon·a ona salbaha na·simang. Degimina, ia nikenga mo, iko changsa click ka·atbaha mo, stebatbaha. Degimina ong·aha. Da·ode ia re·baengaha mo. Re·baha. Da·ode iano ia. Dongtojawa nangko. Ia mo. Da·ode ianoni na·simang mark ka·e ra·aha mo. Banoni git change ong·ange, uno na·simang mark ka·e ra·aha mo. Da·ode unoni, da·ode iako steptaibo. Ia nibo mo, na·simang git change ong·angaha mo, git change ong·angaha, chanchipe, dongtojawa, nang·ko niktaijawa mo. Kattade ia mo ong·angaha. Degimina, da·ode ino dongtojawa ingipa first ong·engahaba mo. Da·ode ino niktaijawa ingipa donga mo. Dongtojawa iming nang·ko ingipa donga mo. Nang·ko ingipako na·a sena am·engon, ripengrang, da·ode iako, ia nang·ni text segimin donga mo. Uko na·simang ia first-gipako click ka·atbo, stebatbo mo. Stebatani ja·mande na·simangna iano nikenga mo. Iade ong·gen jakasichiniko cut ka·ani. Iade ong·aha ian, iade ong·aha jakra mo, jakra. Degimina ia middle mo. Ia, angade da·ode, an·chingni da·ode, da·ode angade middle-ko cut ka·genok. Da·ode anga middle-o cut ka·genok ia mo. Da·ode ong·angaha mo. Ia dongtojawa. Ia nibo nang·ko mo. Da·ode Gimikkon dike dakangaibomo. Uano na·a lyric change ong·angenga, unoni na·a dingtang dingtang dike donangaibomo. Da·ode, ia inoni na·a ianoni git change ong·engahamo. Git manede word change ong·anggnokmo, katta dingtang ong·angtainok, ino dongtojawa, ino nangko ingipa ong·gnokmo. Da·ode, ianiba watatenga gitkomo knarikbo. Dongtojawa nangko nik- Ianiba nangkomo. Degimina, ianiba ia cut ka·gimin dongane. Ia na·simangni mark ka·gimin dongabomo. Mark ka·gnokne chanchibo na·simangmo. Mark ka·ahanon. Da·ode inonide katta dingtang ong·angtainokmo. Degimina, da·ode ia dongtojawa, iani nangko ingipako senade ma·akna nanggenna. Da·ode iko step taibomo. Step taibo. Step tatebo. Step tatani ja·mande na·simangna ichi ia nikgnok. Edit in text-kobamo. Degimina, da·ode ino na·simang katta setaibohamo. Da·ode iko botne chang dakgipako step galataibomo. Iakode den·na changaiaba gimikanmo. Degimina, da·ode iko botne den·gatahainode da·ode katta setainokmo. Degimina, inode nangko ingipa ong·anggnokbomo. Degimina, nangko ingipakomo dongangeaha. Degimina, na·a ino iako color change ka·na sikenchim ong·ode mo. Da·ode anga ichi angtainok ia donga. Iko step atgnok, da·ode anga iko ra·bana miksongengamo, ia color-ko, yellow ma iko on·genmo. Iko anga miksongenga. Da·ode iko step atgnokmo. Step atani ja·mande ia ong·ahamo. Ianiba. Dongtojawa nangko niktai. Iamo. Da·ode iko cut ka·tainokmo. Anga lyrics-ko see ra·chengainok gimikkon. Mo. Lyrics-ko see ra·chengna angamo. Lyrics-ko see ra·tokgnok angamo. See ra·chenggen. Na·simangna jeakode video ro·angjana gitamo. Video-ko skip ka·nabemo, skip ka·genchim ong·ode na·simang ma·sina gita man·gen. Angni agananirang jaja juji dakgenchim ong·ode na·simang chakchike niaibojokmo. Video-ko ma·sijagenchim ong·ode comments ka·e sing·ataibohamo. Anga na·simangna reply on·ainok. Aro na·simang video tarie tainagenchim ong·ode anga name dake tarina jotton ka·taigenmo. Ina bate nambate anga na·simangna tariatna gita jotton ka·gen. Na·simang comments-o aganatbomo. Da·ode iamo. Anga gimikkon lyrics see ra·chenganokmo. Jeakode na·simangna video ro·angjana gita. Anga lyrics-ko seatchengnamo. Nangko niktai. Da·ode lyrics-ko seman·aha mo ripeng. Lyrics-ko seman·aha. Iano mo. Iamo, lyrics seman·aha mo. Lyrics-ko seman·aha, gimikkon. Da·ode anga watatenigen mo. Watatenigen, walan mitingo ripeng. Lag ong·aigen mo. Mani anga screen recording mo. Lag ong·aigen. Na·simangna export ka·ode name nikaigen mo. Da·ode watatenina anga lag ong·aigen dibane ripeng mo. Niangaibojok mo lag ong·oba. Dongtojawa, nangko niktaijawa, sekna kenna nangko gipinjawa, songdaesa nang·na ka·pakesa, mikchi ong·a angna ka·saesa. Dongtojawa, nangko niktaijawa, sekna kenna nangko gipinjawa. Da·ode, ripeng ichimo. Ia. Iamo, gitna batpile ia lyrics batangehamo. Da·ode ripeng, ia lyrics mo. Ia last-gipa lyrics-o na·simang ichi, ia gitna batpile lyrics batangehamo. Lyrics batange ripeng na·simang. Iko apsan atchengmo. Ianibo, ia apsan hamo. Apsan donatemina. Da·ode ia, ichide ia lyrics gitchangehamo. Da·ode, iko, da·ode ia ming apsan ehamo. Ia chi line ming. Ia line nikengamo. Ia line. White color ong·gipamo. Da·ode, iko mo, iko chaksa step atbo. Step atani ja·mande, na·simang gitchakgipa chiniko delete ka·na siamo. Ia jakra chiniko delete ka·na nanggen da·ode. Iko step atbomo. Da·ode step atahamo. Da·ode ia apsan ahamo. Ia apsan ahane. Ianibo mo apsan aha. Da·ode ripeng lyrics-ko an·ching adjust ka·genmo. Jangchiona ra·bagenmo. Da·ode iako click ka·taibo mo. Sikbataibo, sikbatani ja·mande ichi move and transform ingipa donga. Niken. Ia mo, iako sikbatbo, sikbatani ja·mande ia nikenga mo, iano na·simang iako ichipak salatbo mo, ichipak salatbo. Salatani ja·mande iako ka·machi dike ra·onbabo mo. Ichin ra·onbabo ne. Ia mo, degimina iakoba apsan dike mo, click sikbatemina, dike ra·onbabo mo. HS ka·manaha, ia mo, HS ka·manaha gimikkon. Da·ode ripengrang maikai na·simang, ia mo, iako da·ode changsa sikbatbo mo, sikbatani ja·mande na·simangna ino mo effect niken, ia effect-ko sikbatbo, sikbatani ja·mande na·simangna ino add effect ingipako niken mo, add effect-ko sikbatbo, sikbatani ja·mande ichi mo, ichi nikaigen na·simang, ia text donga, drawing donga, color and light donga mo, blur donga, ia bang·a mo, dike am·angna man·gen mo. Da·ode angade first-gipade anga text-o niangchenggen mo. Text-o nianggnok, text-o niangani ja·mande ripengrang ia mo, ia nikenga, text transform ingipako niken mo, text transform ingipako niken. Da·ode anga iako sikbatgnok mo, sikbatbo mo, sikbatbo, sikbatode na·simangna dike re·bagnok, dike re·baani ja·man na·simangna ia ka·machi mo, gimikkon dike salangbo, salangani ja·mande na·simangna ino scale mo, scale-ko niken, scale-ko nikani ja·mande na·simangna iako nikgnok, ia mo. Iako niken, iako mo, scale-ko sikdepchengbo mo, iarangko ong·ja, ia scale mo, ia scale ingipako niken mo, scale-ko sikdepchengbo, scale-ko sikdepani ja·man na·simangna ia nikgnok mo. Iako sikbatbo mo, changsa sikbataha degimina, iako, ia donga ne, ia donga, ia mo, ia ong·engahaba nibo mo. Ia re·baha mo, iako sikbataha mo, re·baha, ia nibo mo, iako sikbatgnok, ia re·baha mo, degimina da·ode ia dongaba mo, iako on·titi dike salangbo mo, degiminade ino dontongbo mo jangchio. Degimina jangchio dontongani ja·mande ia niktaignok. Iako sikbatbo mo, sikbatani ja·mande salbataibo, salbani ja·mande ino changsa ge·sa dontaibo mo, ge·sa donani ja·mande na·simangna ino mo, ia na·simangni ia key ra·gipa donga. Ia dike da·si na·songni sikdepgimin donga mo, sikdepgipako da·ode iako, ia scale-ko na·simang HS ka·bo ne mo. Ia nibo, ani sikatgenchengbo mo. Ia mo. Ia. Ia mo, scale. Scale-ko da·ode -1 ne mo. Jakachichina salatbo, jakachichina 1.00. Degimina iachiba ia ki·tikchinikoba iakoba apsanan 1.00 mo. Degimina, dike ong·aha mo. Dike ong·aha. Sorry, scale mo. Dike ong·aha. Dike ong·ani ja·mande on·titi dike salbapilbo mo. Salbaani ja·mande na·simangna ia nikgnok mo. Iako sikbatbo, sikbatani ja·mande first-e inona ra·babo ne. Inona salbaani chanchibo mo. Inona salbabo, salbaani ja·mande ia curve dakgipako nikgnok mo, curve-ko. Da·ode iko click ka·boha mo. Iko sikdepjok, sikdepaha, sikdepani ja·mande iako adjust ka·na gita nanggnok ne mo. Adjust ka·gnok anga. Da·ode ia nikengaba mo. Iako da·ode dike salatbo, salatani ja·mande inona re·bagnok. Degimina ki·tikchinikoba inona dike salatbo mo. Dike salatbo mo. Ia mo, degimina ong·aha mo, degimina ia three dot dakgipako niktaignok. Three dot dakgipako nikani ja·mande ino copy curve ingipa donggen mo. Copy curve ingipako sikdepatboha mo. Sikdepataha, sikdepatani ja·mande ino salbataibo, ia dingtang ong·tainok mo. Ino da·ode Ichide craft ong·aha, ichide ong·kujamo. Jakasichini craft ong·aha, jakrachini craft ong·kuja. Da·ode iako, da·si na·simangni copy ka·e ra·bakbako, ia three dot-o step taibo. Step ani ja·mande, na·simangna iano face craft-gipako nikenmo. Iako face craft-gipako step atbo. Da·ode step atani ja·mande, iamingde, iaming ia apsanengamo. Apsanani ja·mande, da·ode ia nikgnok, iako chaksa step atbomo. Chaksa step atani ja·mande, ka·machi ong·skahamo. Da·ode ka·machi ong·ahamo. Da·ode ong·ani, da·ode iko step atboha. Step atani ja·mande, na·simangna ia scale mo. Da·ode ia nikgnokmo, ia ichiba nikenga iako. Dike step-o nemo, dike step-o, ianga jekai step-emo, dike iko last-ona dike salatboa. Last-ona dike salatbomo, ki·tikchina, ikoba dike step-o, ikoba ki·tikchina dike salatbomo. Mane dike re·bagnok ia. Mo. Ia ong·aha, dike mingna, da·ode. Ia chi·angtaibomo, ia effect chi·angtaibo, effect chi·angani ja·mande ino add effect-gipako step taibomo, step ani ja·mande, chi·amang taignok, text, drawing dongamo, da·ode, drawing, color and light, dike mingna blur, iamo, distortion warp-gipa chimo. Da·ode, ino re·bagnokmo. Da·ode ino re·bagnok, ia, iamo. Iko nikaigen. Distortion warp mo. Iamo. Dikemna inona ibani ja·mande ambo, ambo. Iako nikenmo. Iako. Nirikaibomo bimingko. Fractal and warp nakbamo. Dikemna da·ode iko step bohamo, step atani ja·mande, na·simangna dike re·bagnok, re·bani ja·mande, da·ode iko ra·babamo, iko ra·bani ja·man iko chaksa dike step atbone, step ani ja·mande, da·ode step bahamo, step ani ja·mande, na·simangna dike nakatgnok, dike na·simangna sul ka·gnokmo. Dike nakatengahamo. Iamo, dike nakatengaha. Ino, na·simangna mek nanggna. Da·ode. Sorry, da·ode. Iamo, ia dongabamo. Ia position donga. Dikemna ia second donga. Second gipana da·ode step atboamo. Step atani ja·mande. Second gipako step atgnok, step atani ja·mandeko 1000-ona rangbomo. Jakrachi salangbomo, jakasichi ong·ja. Ko 1000 dakachengbo. 1000 dakachengena. 1000, 1000 mo. Badengaha. 1000 ong·ahanimo. Dikemna, da·ode, da·si dakawata, da·ode key ra·taignokmo. Da·ode, first-gipa key-ode, ino step gnok, ino step ani ja·mande, ino ge·sa step taignok. Ia first-gipade, ide 1000 ong·e dongaigenmo. Ia second-gipade, mekena, second-gipaode na·sima ino 2000 rangskabohamo. Iko salangaibo, jakrachi salangbo, salangaibomo. Ia number niken na·simangna ino, chikotna jamaiangamo. Ino number nikene. Iko 2000 donataibo. Patangahamo. Ia, 2000 mo. Dike mona da·ode, ia key ra·gipa donga, iko dike. Iamo, ia, ia, ia. Ino key ra·gipa niktaengamo. Ia, dike mona ia, dike monade, ichiba iko, dike key salatbomo. Salatani ja·mande, iamo. Ia. Dike mona, salatani ja·mande, ripengrang ino ia, ia gittamgipako niktaigen. Magnitude-gipako nikenmo. Dike mona iko step atbo. Step atani ja·mande, iako. Da·ode jakasichina salatskabomo. Jakasichina salatbo, salatbo. Magnitude-ko jakasichina salatbo, 0.15 donatbone. Ianibo 0.15 ong·ahamo. 0.0 dike mona 15 mo. 15, 15 mo, 15 meke angen. Dike monade, ia, magnitude ja·man, ia niken mo. Dike mona iko step gnok, iade, ikode mangba ka·na nangjoamo. Dike mona ia ong·aha. Dike mona ia ka·machi niken. Na·simangna da·o mesokatgen. Ia screen space-gipako nikgnokmo. Screen space-gipako off ong·e dongenga na·simangna da·o nikenga. Iko on ka·atgnok. On ka·atani ja·man na·simangna iano, ia niken. Iamo, ia. Iako 3 donatbomo. Ike 3 donatbo. 3 donataha da·ode ia ong·ahamo. Ia. Iamo, 3. Aha, da·ode. Effect dakpataibo mo. Effect dakani ja·mande chiangtaibo ne, effect chiangtaibo. Effect chiangani gimin add effect dakbo. Dakengmina add effect dakani gimin, dakani ja·mande da·ode uchi angtaibo mo, da·sia. Inoni i·bataibo. Inoni i·bataini ja·mande na·simang ichi ambojok, ambo ka·machi niken. Wave warp-ko nikenok mo. Wave warp-ko nikenok. Iako wave warp mo. Dakengmina da·ode iko nikaha. Dakengmina da·ode na·simang ia third-gipa ra·bataigipa changsa dike step atchengbo mo. Step atani ja·mande ino face-ko niken. Face-ko nika na·simang ino first-gipade make ra·gen mo. First-gipa na·simang face-ko key ra·chengna gita nanggen mo. Sengbo, sengbo, ia face nikenga mo. Ia face nikenga. Face-ko da·ode na·simang ino ge·sa dake chabi dake ra·taibo mo. Ia face-ko step ani ja·man ino chabi dake ra·taibo. Ino ge·sa step taibo mo. Da·ode ia first-gipade ong·aha. Iako na·simang chi salangaibo, salangaibo, 5, salangaibo, 5.00 donbo ne. 5.00. Ia ong·aha mo. Dakengmina. Dakeminade ia second-gipakode 6.00 donskagnok ne mo. 6 point, badiba, badiba, 6.00 donskaha mo. 6.00 ne. Ia mo, 6.00 dakemina iko salattaibo, ki·tikchiba iko salatbo mo. Ianibo. Da·ode ia direction-oni i·bagnok, ia direction mo, ia second-gipani i·bagnok. Sanabani unode direction mesokjawa, angle-ni mesokskagen ne, ripengrang gisik ra·bo. Dakemina direction-o da·ode 4.50 mo, 4, 4, 4, 4, oh ya, 45.0 donatgen mo. 45 patang, 450 mo, ia ong·aha. Dakemina spacing gnok, spacing-ode da·ode ichi jakasichi skabo ne mo, 1 point baita dona nanggen. Spacing 10.0 donatna mo, 10.0. Dakemina da·ode magnitude-ona 0.9 donatna mo, 0.9 donatna, 0.9, 0.9, ia, ia ne, ripengrang. Dakemina da·ode ong·aha ne mo. Dakemina ia magnitude-ni ka·machi am·angbo, am·angani ja·mande na·simangna ino nikgnok. Ia ne. Ia screen space-koba niken. Iko da·ode on ka·atbo, on ka·atani ja·mande na·simangna ino. Ia mo. Ia nikengaha mo. Ino nikengaha. Ia. Mo, dike re·baaha. Da·ode iko, ia na·songni lyrics tarigipako effect ra·bagipako click ka·bo. Click ka·ani ja·mande effect chiangtaibo. Effect chiangani ja·mande na·simangna ino last-chi three dot nikgen mo. Three dot, three dot-ko step-bo. Three dot-ko step-ani ja·mande ino copy effect-ko, copy effect-ko ma. Ia three dot-ko step-bo mo, ino copy, ia natgen, ino ge·gni natgen mo, copy effect, ge·sara paste effect mo. Dakemina ino copy effect-gipako anga step-e ra·gnok. Step-e ra·ani ja·mande chiangbo, dakeminade ia ge·sagipa lyrics-oni i·babo effect chiangbo, effect chiangani ja·mande ino three dot mo. Three dot, three dot-ko step-bo ino paste effect dakatbo mo. Ia. Ia. Ripengrang, ino paste ka·tokaha mo gimikan. Anga video-ko on·tisa cut ka·ataiaha, manide video ro·anggen mo. Na·simang nina ratgen. Dakemina ripengrang da·ode anga gimikan paste ka·e ra·tokaha ianibo mo. Gimikan paste ka·aha. Dingtangja ripengrang ianibo. Ianibo mo. Ia first-o jekai angni tarigipa ua gitan gimikan apsanaigen mo. Ianibo anga ino na·simangna ino effect ra·e mesoka mo. Uamangan anga ia gimikchin, ia gimikkon apsana ne ripengrang ne. Ianibo ia gimikkon apsana mo. Dakemina ripengrang. Dakemina anga iko da·ode anga group tarina gita miksonga mo. Ia nikenga ripengrang. Ia nikenga. Ino na·simangna ia mo. Dakemina da·ode anga iko group tarigen mo. Group tarion ripengrang. Da·ode iachi, ia side-chi, ia side-chi nikskagen mo. Da·ode ia side-chi ia nikgen mo. Dakemina ia, dakemina dike step-bo mo. Mesokatenga, ripengrang. Mesokatenga mo. Ia side-chi, 40 nikengaba mo, ripengrang. Da·ode 40-niko na·song ia ge·sako step ka·ame ra·chengbo mo skanggipa dake. Diba, ripengrang, ia mikron dakgipa nangatnabe mo, mikron dakgipa nangatangode, na·simang lyrics gimagen mo. Dike mingna, da·ode ino, dike step-bo, ikoba step-bo mo. Gimikkon step-e ra·chengbo, step-e ra·ebo, step-e ra·ebo. Step-e ra·bo mo. Step-e ra·bo gimikkon. Gimikkon step-e ra·gen. Dike mingnade. Ia nikgnok mo. Iko step-bo, step-ani ja·mande. Ia i·baha mo. Ia dike group i·ba gnok mo. Group i·bani ja·mande. Na·simang iko changsa step-taibo. Changsa step-ani ja·mande. Ia mo, iko ia nikgen, ia angni da·o mesokatgipa ia. Agana taigen, agana taigen changsa ripengrang. Iako changsa step-taibo mo, changsa step-bo, step-ani ja·mande, na·simangna iako nikgnok, iko nikani ja·mande iko step-bo, step-ani ja·mande, duplicate layer gipako step-bo mo, duplicate layer gipako step-ani ja·mande, ia first-gipa, ia second-gipa mo. Ia second-gipako ia rename dake ra·bo. Ia ripengrang ne. Nikbo. Ia first-gipa, ia second-gipa mo. Second-gipa. Da·ode ia second-gipako step-atbo. Step-atani ja·mande. Step-atani ja·mande ia kosakchi nikenga. Ia group 1-gipa mo. Ia group 1-gipako nikgen. Ia nikenga mo ia group 1-gipako. Da·ode ino iko step-atbo mo, step-ani ja·mande. Ino 2 dake ra·skabo mo. Jekoba setebo nangskasa mo. Da·ode. Kusuba. Da·ode ia group 2 mo, ia group 2 nikenga, group 2-ni babo dike mingnade, ia group 2-ko nikenga, step-aha mo group 2 ia da·ode. Dike step-atbo mo, ia group 2-ko changsa step-atbo, step-atani ja·mande, ichi nikgnok, ia mo, add effect, effect-ko niktaignok na·simang. Ia mo. Ia, ia, ia. Ia effect-gipako mo. Dike mingna effect-ko step-atbo, effect-ko step-ani ja·mande iano add effect-gipa dongtaigen. Add effect-gipani dongani ja·mande amangbo ia blur-gipako nikgen mo. Ia blur-ko nikani ja·mande ia nikgen mo. Ia gipako mo. Iko mo. Iko step-bo mo. Step-ani ja·mande iko mangbakna nangjawa mo. Ia. Ia na·simang da·o lyrics-ko name nikchengnaba donga mo. Ripengrang da·ode next-ka nokna. Da·ode ia lyrics ong·aha mo. Ia knabo. Dongtojawa, nangko niktaijawa, sekna kina nangko gipinjawa, songbra·esa nang·na ka·pakesa, mikchi ong·a anga ka·saesa. Ia ong·aha mo. Da·ode, ripengrang, na·simang ino, da·si angni aganaba mo, anga na·simangko low quality-o ra·bo ine mingna agana. Da·ode, kema ka·ebo ripengrang, da·ode, ia nikenga mo, da·ode, back ka·angbo, back ka·ani ja·mande, da·ode, back ka·ani ja·mande, ia three dot dakgipako nikgnok, three dot dakgipako step-atbo, step-atani ja·mande, iako low quality dakgipako opatskabojok mo, opatani ja·mande, na·simang da·ode, video-ni i·bapilbo, video-ni i·bapilna mek nanggen ripengrang, ia project-gipako nikgen mo, project-gipana i·babo, project-gipana i·bani ja·man, na·simang ia. Na·simang da·si angni tarigipa video donga mo. Iako step-atboha. Step-ani ja·mande ia mo. Ia ong·aha mo. Da·ode ianibo lyrics name nikgnok. Ia mo. Dike mingna ripengrang ino anga photo-ko moato namengon mo. Photo moatna ripengrang ia photo-ko changsa click ka·bo mo. Step-atbo. Step-atani ja·mande. Step-atani ja·mande, effect-chi angbo, effect-chi angtaibo, add effect-chi angbo mo. Dike mingna amangbo, amangbo, amangbo. Amangani ja·mande ia move and transform-gipako nikgen. Move and transform-oni angbo. Dike mingna swing-gipako nikgnok mo. Swing-gipako nikani ja·mande ino frequency donggen, frequency-ko ia first-gipa, ia second-gipa mo. Frequency-ko an·ching 30. 30 dikan donato. Minus, jakasichi salaibo mo. Jakasichi salangbo 20, 26, 27, 30. Ia 30 mo. Da·ode angle-ononi i·babo. Angle-ononi i·bode ikode 2.6 mo. Minus, minus sal mo. Ini minus, minus, minus. Ini minus 2.6 ne mo. Agreangaha, batangaha. Minus 2.6. 2.6, 2.6 mo. Minus 2.6 ne. Ia, dakemina angle 2-ara da·ode plus ong·skagnok mo. Plus ong·gnok 2.6 iaban mo. Apsan iaba. 2.6 ong·gnok ne mo. Ikoba 2.6 donatgen. Ia mo, dakemina, da·ode ong·aha, dakemina ja·mande ripeng, da·ode ia nikgen, ia nikgen mo, iko stipo, iko stipani ja·mande, da·ode ia effect dongaba mo, effect-ko nibataibo, effect-ko nibani ja·mande, add effect chibabo, add effect chibani ja·mande, da·sianggipachi angtaibo, move and transform-chi, move and transform-chi angani ja·man, ino, na·simang iko nikskagnok. Oscillate mo, oscillate-ko nikgnok, oscillate-ko click ka·bo, changsa iko step taibo, oscillate-ko stepani ja·mande angle nikenga, angle-ko da·ode 90 ne mo. 90. 90 dongen iko mo. Angle-ko, ino adjust ka·na man·jataka iko. 9.00 donatenga mo. Ia. 9.00 donatenga. Dakemina frequency-ko 16 mo. Dakemina magnitude-ko Ia nibo mo. Dongtojawa, nang·ko niktaijawa, sekna kenna nang·ko gipinjawa. Ia ong·aha mo. Ia. Dongtojawa, nang·ko niktaijawa, sekna kenna nang·ko gipinjawa. Ia ong·aha mo ita. Da·ode iako photo-ko alamala adjust ka·atna mo. Photo-ko ia atbo, changsa step atbo mo ja·mande. Step atani ja·mande chi move and transform donga, move and transform-chi angbo. Dakemina. Ia. Ia third-gipa option i·babo mo, third-gipa option i·babo. Iko alamala dal·kabo mo. Ia. Ia mo. Dakemina ia. Dongtojawa, nang·ko niktaijawa, sekna kenna. Ia ong·aha mo. Ino na·simang niska gita mo. Angade an·tangni logo-ko on·ate nina am·enga mo. Na·simangsa mo, on·oba on·jaoba ine songsa mo. Angade angni logo-ko ino on·ate nina am·enga mo, meliama melijama. Ikode na·songni skasa mo, on·oba ong·a, on·jaoba ong·a mo. Ia ong·aha mo. Ripengrang, ia dike wate niode na·simang dike ong·e nikaigen mo. Export ka·ode na·simang name nikaigen. Ripengrang, meke an·ching iko meke export ka·na man·a mo. Da·ode ichi niknok ia mo. Iko nikgen, kosako, iko step atbo. Step atani ja·mande na·simangna ino nikenga mo ia export, ino nikenga ka·machi. Export-ko step atbo. Step atani ja·mande ino export ong·aha mo. Export ong·enga mo. Ino na·simang sena gita nanggen. Da·ode ripengrang ino na·simang ong·aha mo. Dakemina ino na·simangna export ong·ani ja·mande dike agangnok. Dike aganggipani ja·man na·simang ino nikgen mo shape. Ia shape-ko nikgen, iko shape-ko step atbo. Shape-ko step atani ja·mande na·simangna save ong·gnok mo. Gallery-o napenok video mo. Video file gimikko napenok mo. Dakemina na·simang wate nina gita man·enok. Iani mo, iani video-ko anga link-o description-o on·gen, na·simang iano check ka·e nina gita man·gen mo. Ia·san ripengrang da·alni video-de, na·simang namnikgenchim ong·ode video-ko like ka·na gita gualnabe mo, aro comments ka·bo mo. Angni agananirangko uijagenchim ong·ode sing·atbo mo, anga na·simangna video-rangko taritaina agangenchim ong·ode anga taritaigen mo, dingtang dake taritaigen. Na·simang angni agananirangko uijagenchim ong·ode aganatbo mo. Mitela sakantikon ia angni video-ko chakchike nianina.